Bayatan na adon ang manalon timang panpanaknak itinapintas nga epekto ken tulong ti plant nutrition nga Omega Green. May sa kadagitoy ni Mario Del Rosario Jr. ang nagaramat iti Omega Green iti talunda. Kinunana nga adon a foliar fertilizer ti pinadas na ngam dakkel ti nagsapalyan ti produksyon na manipod nagaramat iti Omega Green. Imbatad na ana doble ti anida iti pagay gapo iti napintas apan nagtubo dagiti mulada. Siyak ni Mario Del Rosario Jr. iti Pangal Norte, kas ng padas iti Omega Green kit mayat-met ti resulta na. Idi napalabas nga panagtalon mi ditoy hami pay nga nausar iti Omega Green kit nababa iti produksyon iti pagay mi. Kas iti manalon adu ti maamamuan nga mausar iti panag-spray kada panagabono iti taltalon. Datoy Omega Green kit idi napadas ko kasla adda sa bali nga epekto na iti pagay. Limang tuiso na kin napapaut iti panaglang to iti bulong kin iti dawa talagang makitam nga sa bali di dawa na nga hanggang na spray iti Omega kin adye na spray iti Omega Green. Adye average nga yield ko iti may sa cropping di may sa hektarya edi hanak ko napadas pa dito adye lang 80 hanggang 90 sacks iti may sa hektarya. Ngim dati pinadas ko dati Omega Green tatanga cropping kit asin ni apo kit naka 132 jay may sang hektarya nga inusarak iti Omega Green may salang kastoy nga galon jay may sang hektarya kit kas iti panang supervise ko iti epekto dati Omega Green kit napintas iti panagdawa kin panagpatangkin na iti bunga iti pagay ta halos parehas iti panagloom na. So nga hanlang nga siya ti padasan da kit adu pa iti nangi padasan damit kit mayat amin nga nangi try datoy nga Omega Green dito yung area may kit mayat iti resulta na. So nga awisin kayo mit abo nga agusar iti Omega Green.